Non amat ke theklonglelang, lake parjino kartang, non me-at mephun si nelitum vangbomlang. Seta dak Council kachari anghoi along kedo atum lam nangkipudun abang labang ke ning oilak lapen lake kaningje nangne alam, kertang alam si nelitum ningjedetlo. Si dak neli pinpurdetpo, Autonomous Council EM akehai Surjya Rongphar sitame ningjelo, thiji atum thinon, rengji atum rengnon puta pudetlo. Si lake lason ke kertang lake. Rat aso si pini ke kaningri mati di. Rat aso si kaningri pulo tangte, rat aso si isi akemang akar-i chepaklangdun pulo tangte, halaso akemang akar-i aphuthak kopisi keklem nangji ma, kosonsi keklem nangji ma si halasi rat aphan than nangji. Non abang ke laso akemang ke nelitum ke paplengple. Thi te thilo tame pu kaningje abang ke lake arat aso aphan kachinghon thekthe, kachelana thekthe pu laso angthek si chepaklang ronglo. Alangli methang arje si lake chepalangno daklo lake. Lasi non sita apor dolang alanglitum, Council kachari atum non ta apor dolang, alanglitum prapjin pen laso akemang kapachunji aphan ninghanglo lapen klemponpo pu abang ke la angthek chepaklang nangpo. Anlote rat atum aning do pu abang kaningthepo. Sita klemklebom, angthin chepethebom, ano kangthong chekrongdet pulo tangte lake rat aphan kachelana thekji atum kalilo pusi lake klardak arjan abang ke. Tangte la non la do or die Longbor kedam along pen jongsi nangtum aphan thangta dengde pute, la pen jongsi dengde pute nangtum pu kaprek asai song nangtum dengpon-iklang ma kachesong asai? Dengponpo, athema do or die pulo ke. Non do or die akachesong si vanglo pulo tangte lake hala akemang plengple tik. Pini Karbi Anglong arat akemang lake che kebe dak ke chan-onglo, itum alongle phelang boreng avarsai do-an ta nangthilaplo. Itum a-council anghoi along ta nangchejok un-etlo. Konatsi dolang, itum ahem kutkam nanglut thailo dak. Nahok ta nangkelutdunde athai ke avepinlo. Lasi la ingthan nangji pu akemang la plengple tik ke la kachesong nangkokpo lake. Lapen lale keplengplelo, lale kechokchelo pulo tangte, ilitum akhei ke, ilitum inglong arat ke, non ningkan 10, amonit kedoji, di, kevirpo ke amonit atum menmen avedetji pu abang kali. Amonit kedokokpo. Seta, ilam ardi si avedetpo. Ejakong si avedetpo. Bang alam si arju nangpo, bang alun si arju nangpo, bang akengpak aber si do nangpo. Hala aphansi kevirpo kipu dak. Aphai bang nang-ong munakpo, ephan nangberhetpo. La aphansi kevirpo. Lasi, la virvedetji aphan ke akachesong abang ke do or die angdeng dam nangkoklo. Thi je thi, reng je reng sita laso akemang ke chunvek nangji. La. Pini an ni ko-an kechoklo? Pini dak Duarbagori homosti angkang an nangkele an abang ke dak Pardehori along an abang ke, dak ke ni 30 kechoklo. Chiklo arni dak keplenglo pini an ke. Si ha Nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong anatthu nelitum ni 41 pensi patanglo. Lapen non lapu Nihang anatthu abang ke non nelitum kamatha ateng pulo tangte ni 23 angbong nelitum patang unpo ha Diphu rongsopi alongsi nelitum ahin pen ke laso longvok abang ke la pejutdampo nelitum. Tangte nangtum la ni 30 angbong nangtum kevang along nangtum pine kasiksak mate kedo kethak adim lapuson kasiksak nangtum along do-ik ma? Oh, kedo kethak kesung abang lapulo ho, ahokpet abang ke akesung kachechakji aphansi kevang na kevanglo. Athema rat akar-i lapen rat akemang Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang ke paplengple reng laso ning duk pensi kevanglo. Ha 2016 aningkan pen keche kebe parok amen ingthan nangji pu kachesong, reng angjang ta chesonglo, council arleng pen nangkong longphit ta dilo, tarkum ta dolo, lasonsi ason ason rong asar pen kachenglok kadokave rat det armu kachejeng lapuson ta klemlo. Dopiklo kachesong, ningkan nerkeplo kachesong seta dak council kachari anghoi along kedo atum pini arni an ta paplengpledet. Lasi kachingkiji alamthe do-elo. Kachingki nangji kenangsot avelo. Akemang amatsi parok amen ingthan nangji pulo. Ingthanpet noi. Di, kachingki nangji athai si avelo. Ingthanpet noi, alongvok jutkokpo kente. Ingthanthe pulo tangte lake kachesong angdeng ke lake dambom nangkokpo. Lasi chingki nang, chingvai nang puchot pen ke laso avok ke lake ingtontelo. Kachingkiji aphan chot ke. Mo akemang pleng-etlo jo komarli. Irideng si dolo jo rat atum pu lahai. Irideng nang hodai kok ke tik ke. Laso kachesong ke lake ingtontelo. Angdeng angdeng dambompo.